Красноармейскинче виҫҫӗмӗш ҫул агрокласс ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пӗлтӗр шкул пӗтернӗ 47 хӗрпе каччӑран саккӑрӑшӗ пурнӑҫне ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарас тӗллевпе ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗнӗ. Ятарлӑ курссенче мӗне хӑнӑхаҫҫӗ тата хушма пӗлӳ ҫамрӑксене мӗнпе илӗртет, ку ыйтусемпе Леонид Петров корреспондент кӑсӑкланчӗ. Профильлӗ программӑна Вӗренӳ тата ял хуҫалӑх министерствисем пуҫарнӑ. Республикӑри пӗрремӗш агрокласа Трак вӑтам шкулӗнче 3 ҫул каялла уҫнӑ. Вӑл красноармейскисемшӗн кӑна мар, республикӑшӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ятарлӑ уроксенче пулас абитуриентсем техникӑпа инженери наукисене, химипе биологие тарӑнрах ӑша хываҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ертсе пыракан предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Ачасем заданисем туса параҫҫӗ. Профессорсемпе консультаци ирттереҫҫӗ дистанционно, компьютер урлӑ. Вара 2 уйӑхра пӗрре профессорсем, преподавательсем пирӗн патне килсе ачасене ӑнлантараҫҫӗ, консультаци ирттереҫҫӗ тата мастер-классем ирттереҫҫӗ. Малтан вӗрентекенсем тӗп хуларан кашни шӑматкун килсе ҫӳренӗ. Халӗ дистанциллӗ майпа вӗренеҫҫӗ. Ятарлӑ курссенче районти 4 шкулти аслӑ классенчи 100 ача ӑс пухать. Малашне ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ професси суйламасан та хушма пӗлӳ илнин усси пысӑк, теҫҫӗ хӗрсемпе каччӑсем. Математикӑпа профиль енне кайма пулать. Биологинче шкулта вӗрентмен япаласем пирки калаҫма пултараҫҫӗ. Химипе тата нумай тӗрлӗ реакцисем, формулӑсем пӗлетпӗр. Фармаци енлӗ вузсене кӗме шутласшӑн. Лайӑх баллсем илсе кӗме ҫӑмӑлах пулать. Агрокласс ҫавна пулӑшать. Эпӗ вӗренсем пӗтерсен инженер направленипе касшӑн. Паянхи куна инженерсем, строительсем, программистсем кирлӗ. Ман шутпа, вӗсем ҫӗршыва хӑпартса пыракан профессисем. Паянхи куна агроклассем кашни районтах пур. Вӗсенче пурӗ 570 ытла ҫамрӑк вӗренет. Апла пулсан республикӑн агропромышленноҫ тытӑмӗ ҫамрӑк кадрсемпе пуянлансах пырасса шанма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Вадим Владимиров.